Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Къарачайлыланы эмда малкъарлыланы суратлау сауутлары, фольклору бай болгъанды. Ол себебден халкъ кесини уллу фахмусу бла тин байлыгъын халкъ аууз творчествода кёргюзгенди. Джигитликни, урунууну, уучулукъну юсюнден этилген джырлада, ийнарлада, кюйле бла сарынлада, бешик джырлада, нарт таурухлада, джомакълада, нарт сёзледе халкъны сёзге усталыгъы, чемерлиги ачыкъ танылгъанды. Ол уллу фахму тёлюден тёлюге, туудукъдан туудукъгъа кёчюб баргъанды. Аманлыкъ бла игиликни, ётюрюк бла кертиликни ортасын айырыргъа юретгендиле таурухла, хапарла, джырла. Джырлада, таурухлада, хапарлада махтаннганланы, джигит, адебли, ангылы, этимли, огъурлу адамланы хар къуруда юлгюге тутуб, джаш тёлюге аланы ашхы шартларын сингдиргенлей, аланы юслери бла джаш адамланы юретгенлей келгенди халкъ. Ол фольклор байлыгъын ёмюрлени узагъына кесине джашау нёгер этгенди. Ол себебден аууз поэтика байлыкъда халкъны историясы, ангысы, иннети, муратлары ачыкъ кёрюнедиле. Бюгюнлюкде да ол джырланы асламысы сакъланады Къарачай радиону фондунда. Белгилисича, джырла къралда икътидарны ауушханына кёре тюрлениб баргъандыла. Патчахлыкъны коммунизм хорлаб, хар кимге да баш эркинлик беребиз дегенликге, алгъын миллетибизни джигитлерини юсюнден джырланы сёзлери тюрлендирилиб джазылгъандыла. Аланы юсюнден толу айтхан эди «Къарачайгъа ахыр сёзюм» деген статьясында Дудаланы Махмуд. Совет власть келгенинде, белгилисича, гапалауну сёзлери да, джанлары да тюрлендирилиб, ишчи пролетариатха джараулу этилгендиле. Кертиси уа, ол джырла коммунизм келгинчи эртде джазылгъандыла. Сёз ючюн, ол заманлада къауум джырланы радиону фондуна да алмагъандыла. Аланы ичинде Джаттайны джырын айтыргъа боллукъду. Джыйылгъан джерледе билгенле кеслерича джырлайдыла. Алай а, сау болсун, «Джёгетей» ансамблни солисти Эриккен улу Расул ол джырны джарашдырыб, радиогъа берген эди. Аны сизге тынгылатайыкъ. Къобан ёзенинде да сёрюучю джашланы да, Джаттай, энди джанынг кибик кёресе. Мени кёзюмден а кёрюб тутугъуз деб, шымбауларынгы да бересе. Ой, большевикле да келедиле, Джаттай, къатынынгы къой да къачсанг а. Худжу сарыла да къуршалаб келелле, къазауат этиучю джолунга. Кесинг джангыз а, Джаттай, къалай къазауат этген, пулемётунг кетди къолунгдан. Сары ходжула да басыныб келелле, къазауат этиучю джолунга. Джанынгдан а сюйген а къара тора джеринги энди кёзюу-доркъа салалла. Сени къолунгда да алтын джюзюгюнгю бармагъынгы кесиб алалла. Сен бармагъанлы, Джаттай, адам ашайдыла Бахсан къошлада парийле. Ёлмеген эселе да, къайда да къалгъалла джигит Джаттай, Добай Алийле. Сени ёлюгюнгю да эзлеб да табалмайды, токълучу даулетни эгери. Ахырда кюнюнгде да къатынчыгъынг болгъан, джигит джатдай сени нёгеринг. Халкъ джырчыла бютеу дуния поэзияны ашхы юлгюлерине тенглик этерча аллай сейирлик джырланы эталгъандыла. Кеслери джарыкъ, огъурлу фахмуларыны кючюнден ала халкъны таркъаймазлыкъ тин байлыгъыны суратлау кюзгюсю бола билгендиле. Джырчыланы адамланы арасында сыйлары уллу болгъанды. Халкъ аланы бек сюйгенди, багъалата, сыйларын кёре да билгенди. Джырчыланы къуру джыр этиучюлеге, джырланы джырлаучулагъа санап къоймай, адамла аланы кеслерине ангылы устазгъа, акъыл, эс бериучю онглу адамлагъа тергегендиле. Аланы айтханларына бек эс бёлюп, сёзлерине къарагъандыла. Урусбийланы Сапарали Терк областны Пятигорск округдагъы тау татарлылада нарт батырланы юслеринден таурухла деген белгили публикациясында аны юсюнден былай джазады: «Не заманда да джырчыла озарыкъ джерде бир аз къозгъалыу болады. Кими бёркюн тюзетеди, ким къамасын, кими хазырларын. Айтып къояргъа, джырчы бир тапсыз затымы эслеп, ёткюр селекеси бла хыликке этмегейди деп, хар ким да къайгъыда болуп къаладыла. Не бир къууанч джыйынны, не бир халкъ джыйылыуну джырчысыз болуп башларгъа амалы джокъ. Эмда аланы къатларына хар ким да бир ушагъыусуз затлары эсленип, селеке этилирге къоркъуп, кеслерин не къадар тап, джарашыу тутаргъа тырмашхандыла. Аланы айтханларына бек эс бёлюрге юренип къалгъандыла». Багъалы радиогъа тынгылаучула, энди сизге тежерик джырыбыз Ачей улу Ачемезни джырыды. Къырым ханла тау артындан азнаур къабакъгъа келдиле. Алай анда азнаургъа хан сабийсе демелле. Азнаур къабакъдан Ачемез къабакъгъа эндиле. Анда ханнга бир кечеге кимни къатыны ариуду делле. Ачемезни къатынчыгъы татлы тилли ариу боюнчакъ, бурма чачлы, къара къашлы, ой, татлы сёзлю ариу боюнчакъ. Ачемезге хан келечисин салгъанды. Ой, алай а салгъанды. Мени санга хан келечиге ийгенди. Юйден дженгил кетсин дей, ариу боюнчакъны хан излей. Излей эсе, патчах бла хан бирди. Башха болмай, къатын бла джан бирди. Къырым ханны къатыным бла хатерин кёралмам. Джаным саулай Къырым ханнга къатынымы бералмам. Былай айтып, ханны келечиси къайтханды. Барып ханнга бу хапарны айтханды. Итден туугъан ит Ачемез алай джигит эсе, атасындан къалгъан къой сюрюую къайдады? Ой, хан хан эсе, къочхар башла, къой башла неге санайды? Аны ялгъан туугъан а тюлкю чуланы къайдады? Бу хапарны эшитгенлей, ханны чартлап тюшдю бёркю башындан. Ол кюннге дери да хапары джокъ кёрюп къатындан. Секирип туруп, сауут-саба сермеди. Нёгерлерин да джыйып а, джигит Ачемезге тербеди. Итден туугъан ит Ачемез ары ач деп эшиклерин къакъгъанды. Ой, алай а къакъгъанды. Ой, гокка кёзлю, къара къашлы, татлы сёзлю ариу боюнчакъ Къырым ханны шартлап чыкъгъан эди аллына. Къырымдан келген бизни сыйлы ханыбыз. Къырым ханны чарыкъларын тартханды. Джигит Ачемез а чардакъдан сабагъын атханды. Къырым ханны узунуна сойландырып салыпды. Ариу акъ орум джабыуну бола къызыл алакъан этди. Къырым ханны кёк кийизге бёлелле. Ийген элни къатыны да акъ бийчеге саугъагъа. Ол кюнден сора атха арпа берген тохтады. Ол кюнден сора бу ит ханланы бу ит къылыкълары тохтады. Аллында айтханыбызча, фольклорубуз тёлюден тёлюге кёче баргъанды. Джаш адамла, джырчыла айтхан джырланы эслерине алып, аланы унутмай, эслеринде тутхандыла. Энди бюгюннгю кюннге къарасакъ, аллай джырла анда-мында кимни болса да кассетасында, неда башха затда тынгылап эшитесе. Бизни белгили джырчыларыбыз Къалай улу Аппа, Семен улу Къалтур, Семен улу Джырчы Ысмайыл, Ёзден улу Абугали, дагъыда башхала къоюп кетген алтын джыр хазнаны бетин чыгъаралмайбыз. Бюгюнлюкде эски халкъ джырларыбызны джаш тёлюню асламысы билмейди. Концерт баш болса да, башха миллетни макъамларына келишген музыка алагъа багъалы кёрюнеди. Аны кёрсенг, джюрегинги такъырлыкъ тырнайды. Да сора кишиге керек болмаймы къалдыла халкъ джырларыбыз? Къачан эсе да бизни республика бла къалмай, башха джерледе да белгили ансамбльлерибиз Апсаты бла Эререйни абадан къауумла барысы да таный болурла. Бу сагъатда, кесигиз билгенден, Джангы джыл къууанч болсун, башха белгили кюн болсун, телевиденияда кёп концерт бериуле кёргюзедиле. Алада бир деп бир эски халкъ джырланмайды. Джырланса уа, кёп адам сюйюп тынгыларыкъларына ишек болмаз. Менден бек сюйгенинг барды сени дейсе, мадахланып манга къарай хар къуру джюрекге кирген тар болады дейсе, алмаздан гурушха этесе туру, джюрекге кирген тар болады дейсе, алмаздан гурушха этесе туру. Атын бир айтсанг а деп хаман тилейсе, кёзюме къарайса, къарайса мени, мен айтмасам да, сен кесинг билесе, сенден бек сюеме туугъан джерими. Мен айтмасам да, сен кесинг билесе, сенден бек сюеме туугъан джерими. Къарачай-малкъар халкъны белгили джырчысы Отар улу Омар кетди. Аллах анга джандет берсин. Ол къуру джырлагъан бла къалмай, кеси айланып, къартладан унутулуп баргъан джырланы джыйып, алагъа джангыдан джан салгъан эди. Артда аны иши китап болуп да чыкъгъан эди. Халкъ джырларыбыз унутуп къаллыкъларына къоркъуу да барды. Алгъын Эререй, Апсаты деген ансамбльле эртдеден бизни ата-бабабыздан келген джырланы джырлай эдиле. Бюгюн аланы талай адам джырларын излейди. Алай а аланы джангыдан къураргъа тынч иш тюлдю. Анга кърал даражада болушлукъ керекди. Сёз ючюн, бюгюнлюкде белгили халкъ ансамблибиз Джёгетей ариу джырланы джырлайды. Къауумла Апсаты ансамблни унутмай тургъанла. Эриккен улу Расул, Тюрклю улу Борис, дагъыда башхала Апсатыда джырлап тургъандыла. Бюгюнлюкде да республикан даражада болушлукъ болса, ол ансамбльни жангыдан къурар мадар барды. Ол сагъатда ёсюп келген жаш тёлюбюз бизни буруннгу тарихибиз бла толу ёхтемленликдиле. Бу сагъатда сан бири болмаса, юч сёзден къуралгъан жырланы къатында уа эски магъаналы жырларыбыз жюрек къылланы къозгъай, талай адамгъа жылыу берликлерине ишек жокъду. Жауунла жауалла тау жалпакълагъа, кёллеге. Ой, алайда кёллеге къуугъунла келдиле да, уллу Къарачайда эллеге. Ныхытла башындан бизге узатылды юч къурукъ. Ой, алайда юч къурукъ жазлыкъ дуутдан чыкъгъан эди, ачы къуугъун къычырыкъ. Юч ёзенден кетди, къуугъун чыкъды ычхынып. Ой, алайда ычхынып, аллары да турады быланы, тёбен сынчыкъда тыйылып. Къарачайгъа, дейди, Къызылбек аскер киргенди. Ой, алайда киргенди. Къатын-къызны ол кюн жалан аякъ этип сюргенди. Ол кюнледе, дейди, жигит уланланы жокълайла. Ой, алайда жокълайла. Багъатыр да улунг жигит Татаркъанны былай излейле да тапмайла. Ёхтем жигитибиз Татаркъан къайда къалгъанды? Ой, алайда къалгъанды. Татаркъан а, дейди, оракъчылагъа тишлик мал жыя кетгенди. Былай кюнде, дейле, Татаркъанны аллыбызгъа салыучу эк. Ай, алайда салыучу эк. Жаугъа жетсе, дейле, жаудан къаныбызны алыучу эд. Былай кюнде, дейле, Гилястанны минген аты бек чабар. Ай, алайда бек чабар. Татаркъан а болгъан жыйында былай кюнде бет табар. Жигит Татаркъан къайтып элге келгенди. Ай, алайда келгенди. Къарагъанында бир да элде адам кёрмегенд. Анам, анам, деди, бизни элибиз къайры кетгенди. Ай, алайда кетгенди. Ишни кезиуюдю, балам, алай иш ишлерге кетгендиле. Алгъын ийген къойларынгдан этген эдим санга къурманлыкъ. Ай, алайда къурманлыкъ. Ол къурманлыкъ Аманлыкъдан, балам, санга толу юлюшюнгю къойгъан эм. Юч ёзенден, балам, юч эгечинг келдиле. Ай, алайда келдиле. Юч да сюегинг, балам, ала сени юлюшюнгден бёлдюле. Ала джиляб, балам, санга тилекле этдиле. Ай, алайда этдиле. Санга къалгъанды, балам, джауурун бла баш джарты. Ол джауурунну бир сырдырды, юч къабды. Ай, алайда юч къабды. Элни къуугъуннга кетгенин ол джауурундан таныды. Анам, анам, деди, бюгече бир къойчу къошда къалгъан эм. Ай, алайда къалгъан эм. Бир джарлы джашчыкъгъа, анам, чабырларымы берген эм. Джокъмуду манга, анам, бир эрге ашагъан чабырлыкъ? Ай, алайда чабырлыкъ. Къалмагъанды манга, анам, да бир рахатлыкъ, сабырлыкъ. Джалан аякъ чабырлыгъын къолуна алыб кетгенди. Ай, алайда кетгенди. Эки аягъына ол джигит джолда чабыр этиб кийгенди. Чаба джорта, дейди, Ысхауат ёзенине ётгенди. Ай, алайда ётгенди. Алайчыкъда къуугъуннга баргъан къарачай аскерни джетгенди. Чыракъ джарыкъ этиб, кече аскерни Ысхауат сууундан ётдюрген. Ай, алайда ётдюрген. Ит къызылбеклени ызындан аскерни къысха джетдирген. Суудан ётгенлей, ол къузгъун кибик къычырды. Ай, алайда къычырды. Душман аскерге, дейди, тулпар джигит джай ычхынды. Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.